Oke, welcome back. Now reclamation. Oke, kali ini kita lanjut lagi untuk reklamasi ya. Semoga yang melihat tayangan ini selalu diberi kesehatan, rezeki, dan sehat selalu ya. Oke, ada batu besar. Oke, reklamasi lanjutan di mana lahan ini akan dijadikan lahan pertanian, yaitu tanaman padi untuk tanamannya ya. Oke. Baketnya besar sekali ya. Ulah, di. Ulah. Oke, ada ular barusan ya. Oke, tahap reclamation. Ulangnya gede apa cilik mau? Ulang kayu. Oke, tahap reklamasi ya. Oke. Oke, sekarang kita bersihkan yang sana batu-batunya ya. Oke, ada ban. Oke. Oke.
Ois. Batunya jatuh ya guys ya. Oke. Oke, what's wrong? Oke. Giginya buketnya jatuh. Lah wingi kan komplit iki. Hilang sih mana? Besar banget. Oke, ini adalah giginya buket ya. Copot. Oke. Wah, cuma itu gue. Udah banget. Oke ya. Itu giginya buket barusan. Thank you. Oke, tadi buket ada yang putus. Sekarang sudah kembali pulih giginya buketnya ya. Tahap yang ini agak lumayan ekstra karena batunya banyak sekali ya, batu-batunya besar-besar banyak sekali. Maju mundur ya, maju mundur ekskavatornya. Oke, maju muter lagi. Oke, mundur lagi. Maju lagi. Ya enggak ya, tetap ya. Oke. Ini fungsinya untuk meratakan supaya kuat yang di bawah.
Oke. Oke, batu taruh situ ya. Oke, batu.
Oke, wah, dibuang sana. Oke, batunya kita pindahkan ke sebelah kiri. Oke, Keluarga 456. Kocok. Kita pindah ke sana. Oke, mantap. Batu ya, tuh ya.
Oke, rodanya kita bersihkan. Oke, thank you. Please like and subscribe, guys. Good job.